Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Hmoob Asia dab neeg rov muaj sij hawm, muaj caij muaj nyoog tuaj tham dab neeg tsim txoj kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj Hmoob Asia dab neeg ntawm no. Nyob rau hauv ib lub me nyuam zos muaj ib nkawm niam txiv lub npe hu ua Soob Thaiv. Nkawm niam txiv Soob Thaiv no nkawd muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Zaub. Lub sij hawm no tus ntxhais Paj Zaub no tab tom muaj 15 16 xyoo, tab tom nto nto nkauj, zoo zoo nkauj ntawd ntag. Tus ntxhais Paj Zaub no yeej yog ib tug neeg uas muaj muaj tes taw loj siab ntshua, plaub hau ntev ntev dub nciab ntxhee yees, plaub muag dub nciab tsaus nti kaim kauj zees. Tus me caj so nciav plhu soob xais ntsej muag dawb paug mos nyoos ntxim ntxim hlub tag zog ntawd ntag. Tsis hais tus hlob tus yau, laus hluas poj niam txiv neej, leej twg pom tus ntxhais Paj Zaub no los yeej qhuas hais tias tus ntxhais Paj Zaub no yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau tej hluas nyob ob cag ob ncig leej twg los yeej xav tuaj tham Paj Zaub ua nws tus hluas nkauj, leej twg los yeej xav yuav Paj Zaub mus ua nws tus poj niam kawg nkaus li ntag. Nyob muaj ib hnub ces txawm muaj ib nkawm niam txiv tuaj puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj tuaj, tuaj saib niam tais yawm txiv rau hauv Paj Zaub lawv lub zos, ces txawm tuaj hais rau tus yawg Soob Thaiv no hais tias, Ub, hlob Soob Thaiv, wb tuaj puag nraum zos Hav Ncaim Toj tuaj mas nej niam tais laus faj lus tseg rau wb tuaj hais rau neb ua niam ua txiv hais tias, nej niam tais laus nco nco neb kawg nkaus li thiab nco nco tus me ntxhais Paj Zaub kawg nkaus li, es kom neb coj tus ntxhais Paj Zaub mus saib nej niam tais laus, tsam nej niam tais laus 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 lawm ces nws tsis muaj txoj hmoo tau pom tus me ntxhais Paj Zaub no. Thaum Paj Zaub lawv tus niam tais laus muab lus li ntawd tuaj hais rau Paj Zaub niam thiab txiv nkawd tag ces Paj Zaub niam thiaj li tau coj Paj Zaub nkawd mus saib lawv tus niam tais laus rau puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj lawm. Nyob rau txoj kev uas tuaj ntawm Paj Zaub lawv zos no mus rau nraum lub zos Hav Ncaim Toj mas, tuaj mus txog rau puag tim lub dawm uas yuav nqis rau nram lub zos Hav Ncaim Toj ces txawm muaj ib tsob vaj khaum loj loj nyob kiag rau puag tim dawm. Tsob vaj khaum no mas yeej loj heev li, cov nroog vaj khaum mas loj li loj, yeej txaus ob peb leeg mus nyob rau hauv es tuaj tom ib sab ntsia ces yeej tsis pom li ntag. Ces thaum Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd tuaj mus saib lawv tus niam tais laus rau puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj, ces Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd tab tom tuaj txog rau ntawm lub dawm uas muaj tsob vaj khaum ntawd ces ntsib ib pab hluas tuaj mus yos ua si tua nas tua noog, ib leeg nqa ib rab hneev tuaj txog ntawd thiab ntag. Ces pab hluas no txawm hais zom zaws hais tias, Ub, ua cas lawv tus ntxhais no yuav mus zoo nkauj ua luaj li? Kheev lam yog hais tias yus muaj txoj hmoo es mus tham tau, yuav tau los ua yus tus poj niam mas ntshe yuav zoo tshaj plaws li lauj. Ces Paj Zaub nkawd kuj cia li mus dhau rau puag nram lub zos Hav Ncaim Toj lawm. Ces pab hluas ntawd kuj cia li nce rau pem hav zoov ces kuj mus yos tua nas tua noog lawm xwb. Ces txij li hmo uas Paj Zaub nkawd mus saib niam tais laus rau puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj ntawd ces ib tsam ces txawm muaj ib tug hluas nraug tuaj mus tham Paj Zaub ntag, tuaj mus tsa Paj Zaub ntawm qhov tsev ces Paj Zaub kuj xav hais tias ntshe yog cov hluas nraug Hmoob nyob rau hauv lub zos Hav Ncaim Toj no thiab xwb. Vim rau qhov thaum Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd tuaj txog rau puag tim dawm, ces yeej ntsib ib pab tub hluas li ntawm tsib rau leej ntawd pom Paj Zaub nkawd tuaj rau puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj no lawm. Ces Paj Zaub kuj xav lawm hais tias ntshe yog pab tub hluas puag ta thaum Paj Zaub nkawd tuaj es ntsib Paj Zaub nkawd tim kev, pom Paj Zaub nkawd tuaj rau hauv lub zos no lawm es ntshe cov hluas nraug no thiaj li lawv qab tuaj mus tham Paj Zaub xwb. Tab sis tiag tiag lawm ces tus hluas nraug no yog ib tug hluas nraug dab uas nyob rau puag tim tsob vaj khaum loj loj puag tim dawm uas yuav mus rau nraum Paj Zaub lawv zos thiab yuav tuaj rau nraum lub zos Hav Ncaim Toj no ntag. Thaum tus hluas nraug no hnov pab tub hluas hais zom zaws cav nroo ntws hais tias Paj Zaub yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj ntxim hlub ntxim nyiam, yog leej twg muaj hmoo es tuaj mus tham tau tus ntxhais Paj Zaub no ua nws tus hluas nkauj los yog tuaj mus yuav tau tus ntxhais Paj Zaub no mus ua nws tus poj niam mas ntshe yuav zoo tshaj plaws li ntag. Ces thaum tus hluas nraug dab no hnov li ntawd ces nws thiaj li nrov rig tuaj mus tham Paj Zaub rau nraum lub zos Hav Ncaim Toj no. Ces nws thiaj li los tsa Paj Zaub ces thiaj li hais tias, Ub, hluas nkauj, koj lub npe hu li cas na? Ces tus ntxhais Paj Zaub no nws thiaj li qhia nws lub npe rau tus hluas nraug no hais tias, Kuv lub npe hu ua Paj Zaub no, es koj ne? Ces tus hluas nraug no nws thiaj li qhia nws lub npe rau Paj Zaub hais tias, kuv lub npe hu ua Pheej Lis no. Ces nkawd kuj tau sib tham sib muaj siab kawg nkaus li ntag, kuj sib tham zoo heev li. Thaum Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd tuaj saib lawv tus tais laus, tuaj nrog lawv tus tais laus nyob tau plaub tsib hnub ntawd ces Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Thaum nkawd los mus tsev los mus txog rau puag tim lub dawm uas muaj tsob vaj khaum loj loj ntawd ces Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd txawm los so rau hauv tsob qab vaj khaum hauv. Ces Paj Zaub txawm mus zaum kiag rau puag tim ib tug nreeg vaj khaum ces Paj Zaub txawm hais rau Paj Zaub niam hais tias, Niam, hnub wb tuaj es ntsib ib pab tub hluas Hmoob nyob rau ntawm ntu kev no tiag yom. Thaum wb mus txog rau nram peb tus tais laus lawv, tsaus ntuj ces txawm cia li muaj ib tug tub hluas Hmoob tuaj tsa tsa kuv tuaj nrog kuv nyob nyob, es puas yog pab tub hluas Hmoob wb ntsib nyob rau ntawm kev no ne yom? Ua li cas tus hluas Hmoob ntawd pheej tuaj nrog kuv nyob tau ob peb hmo rau nram peb tus tais laus lawv tiag. Ua li cas nws twb tuaj nrog kuv nyob thaum yav tsaus ntuj ntawd tas li, es nruab hnub ho tsis pom nws tuaj nrog kuv nyob, es nws yog tus Hmoob zoo li cas ne yom? Hmo wb yuav los tsev no ces kuv txawm cia li npau suav pom tus hluas Hmoob ntawd yog ib tug tub hluas Hmoob uas zoo zoo nraug kawg nkaus li no tiag. Tus Hmoob uas tuaj nrog kuv tham tham ntawd mas txawj txawj hais lus thiab hais lus qab zib tshaj plaws li. Kheev lam hais tias tus Hmoob ntawd lam zoo nraug npaum nkaus li tus kuv ua npau suav pom no mas ntshe yuav yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug tshaj plaws li os. Ces Paj Zaub txawm muab tham tham li ntawd qhia rau Paj Zaub niam tag ces Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd thiaj li los dua nraum Paj Zaub lawv zos nraum no lawm. Muaj ib hnub ces Paj Zaub thiaj li tuaj mus rau pem teb. Thaum Paj Zaub mus txog rau puag pem ib ntu kev ces txawm pom muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nraug sawv nyob rau pem kev tos Paj Zaub. Ces thaum Paj Zaub mus txog ntua ces nws thiaj li tuav nkaus Paj Zaub lub npe hu hais tias, Paj Zaub, koj tuaj mus rau pem teb los? Ua rau Paj Zaub ceeb hlo ces Paj Zaub txawm xav hais tias, ua li cas tus Hmoob no nws ho yuav paub kuv lub npe, thiab mloog nws cov suab ncauj lus ua li cas zoo kiag li tus Hmoob uas niaj hmo tuaj nrog kuv tham tham ne? Ces Paj Zaub thiaj li txawm teb rau tus hluas nraug Hmoob no hais tias, Aw, yog kawg os, kuv tuaj mus rau pem teb. Ua li cas koj ho paub kuv lub npe na? Es koj puas yog Pheej na? Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li teb rau Paj Zaub hais tias, Yog kawg los mas, kuv ces txawm yog Pheej Lis. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, koj ib leeg tuaj mus rau pem teb xwb los? Paj Zaub thiaj li rov teb rau tus hluas nraug no hais tias, Yog kawg os, kuv ib leeg tuaj mus rau pem teb xwb. Ces Pheej Lis thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, yog koj ib leeg mus pem teb xwb ces cia kuv ua koj luag mus pem teb yom. Ces Paj Zaub thiaj li hais tias, Tau kawg los mas, ua li ntawd ces wb mus. Ces Paj Zaub thiab Pheej Lis nkawd thiaj li sib tham luag ntxhwb ntxhi mus rau puag nraum teb lawm. Suav txij li hnub ntawd los ces Pheej Lis yeej niaj hnub tuaj mus tos Paj Zaub rau txhua txhia txoj hau kev. Txawm Paj Zaub yuav mus liaj mus teb rau txoj kev twg los Pheej Lis yeej xub tuaj nyob rau pem kev tos Paj Zaub li lawm. Nruab hnub ces Pheej Lis thiab Paj Zaub nkawd yeej niaj hnub ua ke nraim mus rau tej nruab liaj nruab teb. Hmo ntuj ces Pheej Lis yeej niaj hmo tuaj mus nrog Paj Zaub nyob txhua txhua hmo tas hmo xwb. Muaj ib hmo ces txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob nyob rau hauv Paj Zaub lawv lub zos, nws lub npe hu ua Ntxawg no. Hmo no ces Ntxawg txawm xav hais tias cia Ntxawg tuaj mus tsa Paj Zaub es seb Paj Zaub puas kam sawv los nrog Ntxawg nyob, es seb Ntxawg puas yuav tau tham Paj Zaub ua Ntxawg tus hluas nkauj. Ces Ntxawg txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho, ces nqa kiag Ntxawg lub raj mus txog ntua rau pem Paj Zaub lawv tsev, ces Ntxawg thiaj mus kiag rau tom Paj Zaub sab phab ntsa. Ntxawg thiaj li mus tshuab tag nrho ib zaj raj tsa Paj Zaub tag nrho ces Ntxawg thiaj li mus hu hu Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, Paj Zaub, koj puas tau tsaug zog? Koj puas kam sawv los nrog kuv hais lus ib pliag na? Ces Paj Zaub thiaj li txawm teb hauv txaj tuaj hais tias, Koj yog leej twg thiab koj lub npe hu li cas? Ntxawg thiaj li teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Ntxawg no, koj puas tau tsaug zog na? Yog hais tias koj tsis tau tsaug zog no sawv los nrog kuv hais lus ib pliag. Thaum no los Paj Zaub yeej tham tau Pheej Lis zoo zoo lawm. Pheej Lis yeej yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug yeej ntxim Paj Zaub lub siab kawg nkaus li thiab. Ces Paj Zaub yeej tsis xav ntxeev siab rau Pheej Lis los yog Paj Zaub yeej tsis xav tham ib tug Hmoob kiag li, vim yog ntshai tsam Pheej Lis tu siab rau Paj Zaub. Ces Paj Zaub thiaj li teb rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, hnub no kuv mus teb los sab sab es kuv nkees nkees tsaug tsaug zog li. Koj mus tsev lwm hmo koj rov qab tuaj kuv mam li nrog koj nyob. Ces Ntxawg thiaj li teb rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, sawv los nrog kuv hais lus ib pliag mas. Hmo no kuv twb tuaj txog rau ntawm koj sab phab ntsa no lawm, es nrog kuv hais lus ib pliag kuv mam li mus tsev os. Ces Paj Zaub tsuas teb rau Ntxawg hais tias, Hnub no kuv mus ua teb ib hnub los sab sab li, es kuv nkees nkees tsaug tsaug zog lawm, koj mus tsev lwm hmo koj rov qab tuaj kuv mam li nrog koj nyob. Ces thaum no Ntxawg kuj ua tsis tau li cas ces Ntxawg thiaj li rov qab mus tsev lawm. Ntxawg tuaj nrog Paj Zaub tham tsa Paj Zaub tsawg zaus los Paj Zaub tsuas teb rau Ntxawg hais tias Paj Zaub mus ua teb ib hnub los sab sab nkees nkees tsaug tsaug zog lawm, es Paj Zaub sawv tsis tau los nrog Ntxawg nyob, kom Ntxawg rov qab mus tsev, es lwm hmo yog Ntxawg rov qab tuaj ces Paj Zaub mam li nrog Ntxawg tham. Paj Zaub yeej tsuas hais li ntawd rau Ntxawg tas li xwb ces Ntxawg thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Thaum Ntxawg rov qab los mus tsev ces Ntxawg thiaj li xav lawm hais tias, ua li cas Ntxawg tuaj mus nrog Paj Zaub nyob pes tsawg lwm, tuaj tsa Paj Zaub pes tsawg zaus los Paj Zaub yeej tsis kam sawv los nrog Ntxawg nyob kiag li. Tej zaum yog Paj Zaub muaj zoo hluas nraug lawm, Paj Zaub thiaj li tsis kam sawv los nrog Ntxawg nyob los nrog Ntxawg tham. Cia Ntxawg sim soj saib seb Paj Zaub tus hluas nraug yog leej twg thiab nyob qhov twg. Nyob muaj ib hmos ces Ntxawg thiaj li tuaj mus rau pem Paj Zaub lawv tsev, ces tuaj mus nkaum rau tom Paj Zaub lawv tog tsev. Ces Paj Zaub lawv twb ua hmo noj hmo tag, lawv twb pw ntsiag zoj ib chim lawm, ces mam li hnov ua kub khuav kub khuav tuaj txog rau ntawm Paj Zaub sab phab ntsa, ces txawm tuaj nrog Paj Zaub tham tham. Ces Ntxawg thiaj li xav lawm hais tias, ub, tos Paj Zaub tsis kam nrog kuv nyob, tsis kam nrog kuv tham kiag li los Paj Zaub yeej muaj zoo hluas nraug lawm tiag ne. Ces Ntxawg nyob zov zov nkawd sib tham ib pliag zoj ces Ntxawg twb yuav los mus tsev. Ces ua li cas Ntxawg tseem pom tus hluas nraug ntawd cia li txia ntshis ua tib tug laus lij tshooj nkag kiag rau ntawm Paj Zaub lawv taw ntsa, ntawm Paj Zaub sab phab ntsa ntawd mus rau hauv Paj Zaub chav pw li lawm. Thaum Ntxawg pom rheev li ntawd ces ua rau Ntxawg poob siab nthav. Ntxawg twb xav lawm hais tias kav liam ua twj ywm tsis txhob muab tham tawm, vim Paj Zaub twb tsis nyiam Ntxawg, twb tsis kam tham Ntxawg ces muab tham tawm tsam ua rau Paj Zaub chim thiab Paj Zaub yuav ntxub Ntxawg, yuav cem Ntxawg heev li. Tab sis Ntxawg ho xav lawm hais tias yog tsis muab tham tawm, tsis muab qhia rau Paj Zaub, nyob tsam ntev mus ntev tuaj ces ho yuav ua ib qho teeb meem nyuab rau Paj Zaub thiab. Ces cia Ntxawg txiav txim siab nrhiav ib lub sij hawm coj tuaj mus qhia rau Paj Zaub saib seb Paj Zaub ho yuav xav li cas. Ntxawg thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, tos kuv nrog koj tham ob peb lo lus tso. Paj Zaub thiaj li teb rau Ntxawg hais tias, Muaj dab tsi os Ntxawg? Ces Ntxawg thiaj li tau nug Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, qhov kuv tuaj nrog koj tham ob peb hmo, tuaj tsa koj ob peb hmo, koj tsis kam sawv los nrog kuv tham kiag li, puas yog hais tias koj twb muaj zoo hluas nraug lawm na? Thaum Paj Zaub hnov Ntxawg hais kiag li no lawm ces Paj Zaub thiaj li tau teb rau Ntxawg hais tias, Yog kawg os Ntxawg, twb yog hais tias kuv muaj zoo hluas nraug lawm, kuv tsis xav kom kuv tej hluas nraug tu siab rau kuv, kuv tsis xav ntxeev siab rau kuv tej hluas nraug, yog li ntawd kuv thiaj li tsis tham ib tug hluas nraug ntxiv kiag li lawm os. Es koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Hluas nkauj twb muaj coob coob puag tom tej, es koj mam li mus nrhiav ib tug kom zoo ntxim koj lub siab, es koj mam li mus tham nawb mog. Ntxawg thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, koj tus hluas nraug ntawd, koj puas paub hais tias nws yog leej twg thiab nyob rau qhov twg no na? Paj Zaub thiaj li tau teb rau Ntxawg hais tias, Kuv los yeej tsis paub thiab, nws tsuas qhia rau kuv hais tias nws nyob rau sab puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj nraud tuaj xwb no. Thaum no ces Ntxawg thiaj li tau teb rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, txawm hais tias koj tsis nyiam kuv, koj tsis kam tham kuv los yeej tsis ua li cas kiag li os. Tab sis kuv xav hais qhia rau koj paub hais tias, txawm koj yuav tham leej twg los kuv xav kom koj ua zoo saib, nyob tsam koj tus hluas nraug ntawd tsis yog tib neeg, ces yuav yog ib qho ua teeb meem nyuab rau koj xwb os. Paj Zaub thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, yog vim li cas koj thiaj li hais li koj rau kuv no? Vim li cas koj thiaj li hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nraug ntawd tsis yog tib neeg no mas? Kuv tus hluas nraug ntawd twb niaj hnub niaj hmo tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv tham, es nws twb zoo ib yam li peb no thiab ne. Ces Ntxawg thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, koj hais tias koj tus hluas nraug ntawd niaj hnub tuaj nrog koj nyob, niaj hnub tuaj nrog koj tham, es nws twb zoo ib yam li peb no. Koj sim xav saib mas, lub sij hawm nws tuaj nrog koj nyob, yog vim li cas nws thiaj li nkag tau los rau hauv koj chav no mas? Thaum no ces haj yam ua rau Paj Zaub chim thiab npau taws. Paj Zaub thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, yog vim li cas koj thiaj li paub hais tias kuv tus hluas nraug nkag tau los rau hauv kuv chav no? Thaum no Ntxawg thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, koj tsis txhob rawm chim, koj tsis txhob rawm npau taws, koj ua twb zoo mloog kuv hais. Lub sij hawm thaum kuv tuaj nrog koj nyob, kuv tuaj tsa koj li ob peb hmos ntawd, koj yeej tsis kam sawv los nrog kuv tham, tsis kam nrog kuv txuas lus kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj li xav lawm hais tias ntshe yog koj muaj zoo hluas nraug lawm, Kuv thiaj li txhob txwm tuaj soj saib seb koj tus hluas nraug yog leej twg, es kom kuv thiaj li ua tau ib siab, tsis txhob tuaj tab kaum koj lub sij hawm ntxiv lawm. Yog li ntawd nyob muaj ib hmo kuv thiaj li txhob txwm tuaj mus soj, kuv thiaj li tuaj mus nkaum rau tom nej lub tog tsev. Ces ua li cas kuv txawm pom koj tus hluas nraug ntawd tuaj, ces nws txawm tuaj txog ntawm koj lub phab ntsa tuaj nrog koj tham tham. Ces kuv twb xav lawm hais tias koj muaj zoo hluas nraug tuaj tham koj lawm ces cia kuv mam li ua ib siab es kuv los mus tsev no. Ces kuv tab tom yuav sawv los mus tsev na has, ua li cas kuv txawm pom koj tus hluas nraug cia li txia ua kiag tib tug laus li tshooj nkag los rau hauv koj chav pw lawm. Kuv xav hais tias yog tsis muab tham qhia rau koj los nyob tsam lwm hnub ntev mus ntev tuaj ces yuav ua ib qho teeb meem nyuaj rau koj thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li txhob txwm muab coj tuaj tham qhia rau koj seb koj ho yuav xav li cas xwb os Paj Zaub. Thaum no Paj Zaub yeej tsis ntseeg Ntxawg kiag li. Paj Zaub hais tias, Ntxawg, cas koj yuav dag ua luaj li, koj tsis txhob dag dag li koj mas. Ces Ntxawg thiaj li tau teb rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, txawm koj tsis ntseeg kuv los yeej tsis ua li cas kiag li os. Tab sis nyob rau hmo txuas mus ntxiv tom ntej no, koj sim ua tib zoo soj saib seb puas yog li kuv hais thiab mas. Kuv tuaj tham li no qhia rau koj xwb es kuv rov qab mus tsev lawm. Ua dab tsi los ua zoo saib qab saib hau thiab os Paj Zaub. Ces Ntxawg txawm cia li los mus tsev lawm. Paj Zaub kuj xav lawm hais tias ntshe yog Paj Zaub tsis kam tham Ntxawg es Ntxawg dag xwb. Tab sis Paj Zaub ho xav hais tias cia Paj Zaub sim soj saib seb puas yog li Ntxawg hais. Nyob rau hmo ntawd ces Paj Zaub tus hluas nraug rov qab nrov rig tuaj tham Paj Zaub dua thiab ntag. Ces Paj Zaub thiaj li xav lawm hais tias cia hmo no kuv sim soj seb puas yuav muaj tseeb ib yam li Ntxawg hais los yog Ntxawg dag kuv xwb. Ces Paj Zaub thiaj li nrog tus hluas nraug ntawd tham tham ib pliag zoj, ces tus hluas nraug ntawd thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias, Paj Zaub, nyob rau sab nraum zoov no es no no li, cia kuv los nrog koj pw yom. Ces Paj Zaub thiaj li hais tias, Tau kawg los mas. Ua li cas Paj Zaub nyuam qhuav teb li ntawd tib pliag zoj xwb, twb tsis hnov dawj phab ntsa los yog tsis hnov qhib qhov rooj los hauv tsev kiag li. Ua li cas tus hluas nraug ntawd txawm sib nkag tau los rau hauv Paj Zaub chav txaj lawm. Nws los nrog Paj Zaub nyob nyob nrog Paj Zaub pw pw txaus yuav kaj ntug ces Paj Zaub txawm ua txuj tsaug tsaug zog ntag. Ces tus hluas nraug ntawd pw pw txaus, tus hluas nraug ntawd txawm sawv los mus. Ces Paj Zaub thiaj li qhib qhov muag saib seb nws yuav ua li cas. Ua li cas tus hluas nraug ntawd nqis plhuav rau hauv qab txag ces nws txawm cia li txia ntshis ua kiag tib tug laus li tshooj me me aiv nkag kiag rau ntawm taw ntsa ntawd tawm rau sab nraum zoov lawm. Thaum Paj Zaub pom dheev li ntawd ces ua rau Paj Zaub poob siab nthav. Ces Paj Zaub mam li xav hais tias, Ua li cas kuv tus hluas nraug kuv tham zoo ua luaj no, es ua li cas nws ho yog tib tug laus li tshooj xwb os? Thaum no ces cia li ua rau Paj Zaub ntshai, ces ua rau Paj Zaub cia li qaug qaug zog. Paj Zaub cia li mob mob daj ntseg li plaub hau ntxhov txoog, yeej cia li qaug txaj qaug lav, yeej cia li sawv tsis taus los ua noj ua haus mus liaj mus teb li lawm. Ua li cas Ntxawg nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd, cas tsis pom Paj Zaub tawm tuaj mus liaj mus teb li lawm. Ntxawg thiaj li xav hais tias, Ua li cas ob peb hnub no es tsis pom Paj Zaub tawm tuaj mus liaj mus teb li lawm ne? Yog Paj Zaub ua dab tsi lawm? Cia mus saib pem Paj Zaub lawv tsev seb yog Paj Zaub ua dab tsi lawm os. Ces thaum Ntxawg tuaj txog rau pem Paj Zaub lawv tsev, ua li cas Paj Zaub tib tug mob mob daj ntseg li plaub hau ntxhov txoog. Ces thaum no Ntxawg thiaj li mam hais rau Paj Zaub niam thiab txiv hais tias, yog Paj Zaub tham tau ib tug hluas nraug zoo li ntawd. Ces thaum no Paj Zaub niam thiab txiv thiaj li mam los nug Paj Zaub hais tias, puas yuav muaj tseeb ib yam li Ntxawg hais. Ces thaum no Paj Zaub thiaj li mam qhia rau Paj Zaub niam thiab Paj Zaub txiv hais tias, yeej muaj tseeb ib yam li Ntxawg hais ntawd kawg. Suav txij li hnub uas Paj Zaub thiab Paj Zaub niam nkawd mus xyuas Paj Zaub lawv tus niam tais laus rau puag nraum lub zos Hav Ncaim Toj, ces Paj Zaub txawm cia li tau tham ib tug hluas nraug nyob rau yav hmo ntuj ntawd ces yeej niaj hmo tuaj nrog Paj Zaub tham. Thaum Paj Zaub nkawd twb rov qab los txog tsev lawm los tus hluas nraug ntawd yeej tseem raws Paj Zaub qab los mus nrog Paj Zaub tham, yeej tseem niaj hnub niaj hmo tuaj nrog Paj Zaub nyob tuaj nrog Paj Zaub tham tas li. Ces muaj ib hmo Ntxawg thiaj li tuaj mus nrog Paj Zaub tham tuaj mus tsa tsa Paj Zaub. Ces kuj yog hais tias Paj Zaub thiab tus hluas nraug ntawd nkawd yeej sib tham zoo heev lawm, ces Paj Zaub tsis xav kom tus hluas nraug ntawd tu siab rau Paj Zaub. Ces Paj Zaub thiaj li tsis xav hais lus rau Ntxawg los yog thiaj li tsis xav sawv los nrog Ntxawg nyob los nrog Ntxawg tham. Ces Ntxawg thiaj li tuaj mus soj pom qhov teeb meem no, ces Ntxawg thiaj li muab tham qhia rau Paj Zaub. Ces Paj Zaub kuj tsis ntseeg Ntxawg thiab, ces Paj Zaub kuj xav hais tias yog Ntxawg dag xwb no. Ces Ntxawg thiaj li hais rau Paj Zaub hais tias yog Paj Zaub tsis ntseeg Ntxawg los kom Paj Zaub soj seb seb puas yog li Ntxawg hais. Ces Paj Zaub thiaj li soj pom qhov teeb meem ntawd yeej muaj tseeb li Ntxawg hais tiag, Ces Paj Zaub cia li khaws qhov ntawd ceeb ntshai los mus ces thiaj li ua rau Paj Zaub ua ib tug neeg qaug qaug zog thiab tsis muaj zog li lawm. Thaum no ces ua rau yawg Soob Thaiv no nyuaj siab heev li. Yog li ntawd yawg Soob Thaiv thiaj li xav lawm hais tias, yog zoo li no ces cia mus sab laj rau Leem es mus thov kom Leem tuaj pab saib seb Leem ho puas yuav muaj lub tswv yim li cas pab tau tus me ntxhais. Ces yawg Soob Thaiv thiaj li nrhiav tau ib tug txiv nees, thiaj li nplawm nees si muab ke mus rau puag nraum lub zos Hav Vaj Tsua, coj qhov teeb meem no mus tham sab laj rau Leem, mus thov kom Leem tuaj pab saib yawg Soob Thaiv tus ntxhais Paj Zaub ntawm no seb Leem ho puas yuav muaj lub tswv yim li cas puas yuav pab tau yawg Soob Thaiv tus ntxhais Paj Zaub ntawm no. Thaum yawg Soob Thaiv tuaj txog rau nraum lub zos Hav Vaj Tsua los, Leem kuj tseem nyob rau hauv tsev thiab. Ces yawg Soob Thaiv thiaj li tuaj hais rau Leem hais tias, Ub, txiv ntxawm Leem na, kuv tuaj no mas tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuj yog hais tias kuv xav tuaj vam khom koj lub dag lub zog, tuaj vam koj lub laj lim tswv yim, xav tuaj thov koj txoj kev pab ntag. Ces tus yawg Soob Thaiv no thiaj li muab qhov teeb meem no piav paus ntsis rau Leem mloog tag ces yawg Soob Thaiv kuj tau thov Leem heev kom Leem cia li mus pab xyuas yawg Soob Thaiv tus ntxhais. Ces Leem thiaj li tau nrog yawg Soob Thaiv mus rau nraum yawg Soob Thaiv lawv zos lawm. Thaum Leem tuaj mus txog ces Leem thiaj li tuaj mus saib tus ntxhais Paj Zaub no tag, ces Leem thiaj li hais rau tus yawg Soob Thaiv no hais tias, Koj mus nrhiav kom tau ib ntswg nyiaj, ib ntswg tooj liab thiab ib ntswg hlau coj los rau kuv. Ces tus yawg Soob Thaiv no thiaj li mus nrhiav tsuaj tsuaj tau kiag ib ntswg nyiaj, ib ntswg tooj liab thiab ib ntswg hlau coj los rau Leem, muab coj los ntswj kiag ua ke ua ib lub xauv. Ces Leem thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob rau lub xauv ntawd muab coj los xauv kiag rau tus ntxhais Paj Zaub lub caj dab tag. Ces Leem thiaj li hais rau tus yawg Soob Thaiv no hais tias, yuav tsum cia tus ntxhais Paj Zaub no caiv kom nto li ntawm xya hnub ntawd, yuav tsis pub tawm mus nraum zoov los yog tsis pub mus liaj mus teb kiag li. Dhau xya hnub ntawd ces mam cia tawm rau nraum zoov thiab mam pub mus liaj mus teb. Ces Leem thiaj li los mus tsev lawm. Ces thaum no Paj Zaub tus hluas nraug dab no tuaj nrhiav tsis tau Paj Zaub li lawm. Ces tus hluas nraug no thiaj li los nyob tim kev no tos. Ces thaum Leem los txog rau tim dawm uas muaj tsob vaj khaum loj loj nyob ntawm ntug kev no, ua li cas txawm pom Paj Zaub tus hluas nraug no nyob rau tim kev ntag. Nws thiaj li hais rau Leem lawm hais tias, Koj ces txawm yog tus neeg uas tuaj muab kuv tus hluas nkauj no zais lawm ntag puas yog, thiaj li ua rau kuv nrhiav tsis tau nws lawm. Koj cia li tso nws los rau kuv, yog hais tias koj tsis tso nws los rau kuv mas koj muaj taw tuaj koj yuav tsis muaj taw rov kiag li ntag. Thaum no Leem thiaj li hais tias, Koj ces txawm yog tus uas tuaj ua rau luag tus ntxhais noj tsis qab nyob tsis zoo lawm ntag puas yog? Koj puas paub hais tias koj twb ua txhaum txoj cai saum ntuj thiab ntiaj teb, saum yaj thiab nruab yeeb loj heev li lawm no? Ua li cas neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev, ua li cas koj tau zoo nyob koj tsis nyob twj ywm? Koj tseem yuav muaj ntsej muag los hais li koj rau kuv thiab. Yog hais tias koj tsis tseg koj tseem ua heev thiab, kuv yuav hu kom xob txwj xob laug los muab koj tua kom koj kub hnyiab ntsoog mus li ntag hos. Thaum no ces tus dab no chim heev li, tus dab no thiaj li nyooj tib suab nrov nrov tag nrho ua rau hav mas ntxhe ntws. Tus dab no thiaj li txia ntshis ua kiag tib tug neeg mas tes ntau li ntau, muaj rau sab tes, thiaj li khiav ib sab cuam ya tod tuaj. Leem thiaj li cug loo tom no tos nrog tus dab no sib mos sib ntaus sib nrib xa ua nws av mas ncho pa lug nplooj xyoob nplooj ntoo ces ya tsis nqug xwb ntag. Thaum no ces tus dab no thiaj li muab ob sab tes coj los tuav kiag Leem ruaj ruaj, ob sab ces thaiv Leem ob sab tes tas zog ho ob sab ces yeej ntaus Leem tas zog, ntaus ntaus xa ua nws Leem mas pob muag ntsuab tag li thiab ntag. Leem thiaj li ua kiag khawv koob rau Leem lub nrig khawv koob, Leem thiaj li tib nrig khawv koob tim tid tuaj mus teb ua nws tus dab ntawd tes taw plam plhuav, tus dab ntawd tsaws plaws mus rau ob peb dag deb tom ntej, xa ua nws tus dab ntawd khoov ntshis, ntuav kiag ib qho ntshav me me tawm plaws los. Thaum no tus dab ntawd thiaj li chim heev, thiaj li txia ntshis ua kiag tib tug lus lij tshooj loj li loj, tes taw mas liab vog laim ntoom xwb ntag. Cov tes cov taw ntawd mas yeej ntse npaum nkaus hniav riam hniav ntaj thiab. Leem thiaj li thau kiag Leem rab ntaj khiav tib sab tom no mus nrog tus lus lij tshooj ntawd sib txo siab. Tus lus lij tshooj ntawd thiaj li khiav lij lias tuaj ntsig Leem Leem. Tus lus lij tshooj ntawd thiaj li muab nws cov tes cov taw ntawd dua thiab khawb Leem mas ua rau Leem tej ris tsho mas ua nws ntuag tag, khaub hlab ces ya dub vog rau ub rau no xwb ntag. Leej thiaj li kiv ntaj hauv no npaum nkaus li tso tuaj lub rau hauv no xwb ntag. Xa ua nws tus los li tshooj ntawd ces cov tes taw ces tu liab vog nti zom zaws rau hauv av xwb. Leej thiaj li tib ntiag tshoom tuaj mus dhau plaws tus los li tshooj ntawd rau puag saum ib nta. Tus los li tshooj ntawd thiaj li sawv tsees ib co tes taw tseem txheem rau hauv av no ho nws lub taub hau sawv tsees puag saum ib nta saum no tuaj nrog Leej sib khawb saum no. Nws cov tes taw mas tsuas pom hais tias laim ntoom muab Leej tej ris tsho dua mas ua nws khaub hlab ces ya dub vog rau ub rau no. Ob tug kaus mas daj rhuv loj li loj ntse li ntse. Leej thiaj li tsa loo Leej rab ntaj tib tsuav saum no tuaj mus teb lwg tuaj mus ua nws tus los li tshooj ntawd cov tes taw ces tu pawg lug liab vog rau hauv av nti zom zaws. Tus los li tshooj ntawd thiaj li rov qab nyo nris poob thav rau hauv av nkag nkag hauv. Leej thiaj li dhia saum no los tib nkaug ntaj saum no tuaj teb ua nws tus los li tshooj ntawd lub taub hau to ntshua rab ntaj tshab plaws rau hauv av. Leej thiaj li rho kiag Leej rab ntaj ua nws tawm tib co kua daj rhuv hauv tus los li tshooj lub taub hau los mus. Leej thiaj li rov qab tib ntaj ua nws tus los li tshooj ntawd tu nrho ob ya, tsuas pom ob ya los li tshooj ntawd ces tseem khiav lij liam rau ub rau no xwb ntag. Leej thiaj li thau kiag Leej rab taus xob pob zeb ntsuab los ua khawv koob twv xob kiag, ua rau lub ntuj ces dub nciab tsaus nti npaum nkaus li twb yuav los nag, xob ces laim pes tsia ntsais plawv plias puag tim tej qab ntug. Tsuas hnov lub suab xob ces nroo ntuj ntwg puag tim tej qab ntug tuaj, ua nws xob txais kiag los rau Leej rab taus xob pob zeb ntsuab cig plaws. Leej thiaj li tib laig tom no tuaj mus phaj ua nws tus los li tshooj ntawd cia li ntsoog mos nyoos txawm lug rau qhov ntawd, ces thiaj li ua rau tus los li tshooj no tuag kiag rau qhov no lawm. Nyob rau ntu no ces peb tsuas mloog los tso tseg txij li no xwb, mam li npaj siab npaj ntsws mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no. Thaum kawg no thov ua tsaug tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Thov kom mloog tag lawm los txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab xav thov kev txhawb nqa los ntawm txhua tus phooj ywg. Yog hais tias tus phooj ywg twg nyuam qhuav nkag tau tshiab tshiab los rau hauv kuv tshooj Hmoob Asia dab neeg ntawm no, yog tus phooj ywg twg ho tsis tau mus nias like nias share, nias subscribe caum kuv cov dab neeg los thov pab mus nias like nias share, nias subscribe caum kuv cov dab neeg thiab, txhawm ua kev txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau kuv, es kuv thiaj li yuav muaj siab mus nrhiav cov dab neeg lom zem coj los tham tsim txoj kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj Hmoob Asia dab neeg ntawm no. Ua tsaug, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.